بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, росас чӀужуялъул яги чӀужуялъ росасул боцӀи бикъанани гьеб цӀунараб бакӀалдасан, гьеб мехалъ кор къотӀулин абун гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана кор къотӀулин абун, жив горесе вакъфу гьабураб боцӀи бикъананани, гьединго машкӀидалъул боцӀи бикъананани, машкӀидалъул нуцӀаялда рехун, яги машкӀидалъул хӀубиялда рехун, яги берцинлъиялъе бугеб машкӀидалъул чирахъ бикъананани, гьесул кор къотӀулин абун. Амма машкӀидалъул туртазда рехьараб, яги машкӀидалъул ракизе ругел чирхъазда рехьараб, гьел рикъананани, бикъарав чиги бусурманчи вугонани, гьесул кор къотӀуларин абун, щегорехи гъол рукӀиналъе гӀоло пайда босизе жал къачӀарал хӀадур гьарурал. Гьединго закаталъул боцӀи бикъанани, гъоб закаталъе гъов рекъаравги вугонанани бикъарав чи, факъирав абун жиндие сифат гьабун яги цогидаб сифат жиндие гьабиялдалъун, гьеб мехалъги гьев чиясул кор къотӀуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана бусурбабазул маслахӀаталде буссинабулеб боцӀи бикъананани, бусурбабазул боцӀи жаниб букӀунеб рукъалда рехьун, гьенисан боцӀи бикъананани, гъов бечедав вугонанигицин, гъосул кор къотӀуларин абун, щегорехи цин-цин гъоб буссинабулеб букӀиналъе гӀоло, машкӀидал раялъеги, гьединго муридзаби кӀанцӀулел жал раялдеги, цинги гъов бечедасги факъирасги гъолдасан пайда босолин абун. Гьединго инсуца васасул яги васас инсул боцӀи бикъананани, гьеб мехалъги кор къотӀуларин абун, гьединго лагъас гьайидасул боцӀи бикъанани, гьеб мехалъги гъосул кор къотӀуларин абун, нафакъаялъе гъов рекъарав вукӀиналъул жоба-гъобай общий куцалда гьеб бакӀалда букӀиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: والأظهر قطع أحد الزوجين بالآخر، أي بسرقة ماله المحرز عنه. Бергьине гьабураб рагӀи бугила рос-лъадиязул цоясул кор къотӀи, цогидасул боцӀи бикъиялдалъун, гъоб боцӀи жиндасан цӀунулеб бакӀалдасан. Гьагъаб боцӀи бикъананани росас чӀужуялъул яги чӀужуялъ росасул кор къотӀулила. ЗагӀипаб рагӀиялда рекъон къотӀуларин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьаниб суал тӀаде бачӀуна: чӀужуялъ росасул боцӀи бикъизе бегьулищ, жиндие нафакъа гӀолеб гьечӀонани, гъос гъоб нафакъа гӀолеб гӀансеб къадар кьолебги гьечӀонани, къарумавги гъов вугонани? Имам Нававиясул СахӀихӀул Муслим абун, имам Муслимил кьучӀал хӀадисал хъвараб тӀехь ккола, гьелда тӀад гьабураб шархӀалда жаниб хъван бугин абун дида батана хӀадис ГӀайшатица жиб бицараб, радияллагьу гӀангьаялъ. Дица гӀарабалъ цӀалула буго, цо-цояца абичӀого букӀине, асанги руччабазе жо бикъизе ихтияр кьола бугин абун. Жеги-жоги цо-цояца абула, тӀехьалде ссылка битӀараб мехалъ, абураб мехалъ, гьадинаб тӀехьалда хъван бугин абун абула рагӀула, ТӀагьир щиб гьабулев чи абун, яги гьев щиб гьабулев чи абун. Нехеда лъазе ккола, диналъул вац, дун гуро гьаб абулев вугев чи. Дица нужее ссылка кьола буго, щиб тӀехьалда гъоб хъван бугеб абун. Нужеца гьединан аби ккола гъоб тӀехь хъварав чиясде, гӀалимчиясде гьеб рагӀи аби, гьев щиб гьабулев чийин абун. Гьединан абизе кканани, мун вукӀа, цогидав вукӀа, щиб гьабулев чи гьев гӀалимчиясде жо абизе кканани. قالت: دخلت هند ابنة عتبة امرأة أبي سفيان على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت. ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьаялъ, бицанила, ГӀутбатил яс Гьинд абулей аварагасул асхӀаб йикӀанахъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, радияллагьу гӀангьа. Абу Суфян абулев асхӀабасул чӀужуги кколаней, жидеда киназдаго Аллагь разилъаял. Гьеле гьей аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде тӀаде лъугьанила, цинги гьей Гьиндица абунила радияллагьу гӀангьаялъ: «Я Расулаллагьи, инна Аба Суфьяна ражулун шахӀихӀун, ла югӀтӀини минан нафакъати ма якфини ва якфи банийя илла ма ахазту мин малигьи бигъайри гӀилмигьи, фагьал гӀалайя фи залика мин жунахӀин?» Гъой Гьиндица аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда абунила: «Я Расулаллагьила, хӀакълъунго Абу Суфьянила, ай гъолъул росха, гьев вугила къарумав чи, гьес жиндие кьоларила нафакъалдасан диеги дир лъималазеги гӀолеб гӀансеб къадар кьоларил». Нафакъаялъул бицунеб бакӀалда нехеца цӀалун ана, гъоре балагьизе ккела нуж щиб жо гьеб нафакъа кколеб абун. Нафакъалдасан диеги дир лъималазеги гӀолеб гӀансеб къадар Абу Суфьян абулев дир росас кьоларила, гьев къарумав чи вугила, дица гьесул боцӀиялдасан босун гуронани, гьесдаги лъачӀогун. Гьесдаги лъачӀогун босун гуронани, гьес кьоларила, къарумав чи вугилав. Гьединан гьабиялъулъ, гъосдаги лъачӀогун диеги дир лъималазеги гӀолеб гӀансеб къадар дица босиялъулъ, дие мунагь букӀунищин абулеб буго Гьинд абулей асхӀабалъ аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде. Факъала Расулуллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Хузи бил магӀруфи ма якфики ва якфи баники». Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъой Гьинд абулей асхӀабалде абунила: «Дуца лъикӀалдалъун босейила гъов дур росасул боцӀиялдасан дуе гӀолеб гӀансаб къадарги, гьединго дур лъималазе гӀолеб гӀансаб къадарги босейин», абунила аварагас гъой Гьинд абулей асхӀабалде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. فإن عاد بعد قطع يمناه إلى السرقة ثانيا فتقطع رجله اليسرى من مفصل الساق والقدم. Цинги гъов жинда рехьараб цӀунараб бакӀалдасан жо бикъарав чи, кванараб квералъул рищикъ бакӀалдасан жиндир кор къотӀун хадусан, жо бикъиялде гъов тӀаде вуссананани, цинги гъосул квегӀаб хӀетӀе къотӀулела махӀиялъулги, гьединго хӀетӀеялъулги гьоркьоб бугеб рищикъ бакӀалдасан. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъосул гъоб квегӀаб хӀетӀе къотӀулела, кида, гъоб кванараб кор гъосул рекӀараб мехалъ, ай сахлъараб мехалъ, щегорехи тӀатӀала гъодинал лага къотӀиялъ гъов хвеялде, гьалаклъиялде вачинчӀого вукӀин. Гьединан квегӀаб хӀетӀеялъул рищикъ бакӀалдасан къотӀулила. Гъоб бикъиялде тӀаде вуссанани, гъоб тӀоцебесеб нуха жо бикъарав чи жиндир кванараб квералъул рищикъ бакӀал къотӀун хадусан. فإن عاد ثالثا فتقطع يده اليسرى من كوعها. Цинги хӀетӀеги къотӀараб мехалъ квегӀаб хӀетӀе, цӀидусахъе тӀаде вуссананийила гъов жо бикъиялде. Цинги гъосул квегӀаб кор къотӀулела гъолъул рищикъ бакӀалдасан. فإن عاد رابعا فتقطع رجله اليمنى. Цинги гъов цӀогьор жиндир кванараб корги квегӀаб хӀетӀеги къотӀарав, гьединго квегӀаб корги жиндир къотӀарав ункъабилеб нуха тӀаде вуссанани, цинги гъосул кванараб хӀетӀеги къотӀулел, жо бикъиялде тӀаде вуссанани. ثم إن سرق بعد قطع ما ذكر عزر ولا يقتل. Цинги кӀиябго корги, кӀиябго хӀетӀеги къотӀун хадусанги, гъов тӀаде вуссанани жо бикъиялде, кӀалалъ бикъизе лъугьун вуго, яги бетӀералъ бикъизе лъугьун вуго, мисалалъе босун. Гьеб мехалъ гъосие тагӀзир абулила, гӀакъуба абулила имамас, амма чӀваларила гъов. وما روي من أنه صلى الله عليه وسلم قتله منسوخ أو مؤول بقتله لاستحلال. Аварагасдасан бицараб жойила, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъодинан ункъабилеб нуха жо бикъун хадусан, жо бикъиялде тӀаде вуссарав чи чӀванин абураб жо. Гьеб хӀадисалъул хӀукму хвезабун бугила, яги гьеб хӀадисалъе баян кьураб бугила, аварагас гъов чи чӀванин абун, гъос гъоб жо бикъизе хӀалал гьабиялдалъун, хӀалал бугин абун чӀеялдалъун аварагас гъов чӀванин абун, гьеб хӀадисалъе гьединан баян кьураб бугила, яги гьеб хӀадисалъул хӀукму хвезабураб бугила. بل ضعفه الدارقطني وغيره، وقال ابن عبد البر إنه منكر لا أصل له. Гьеб хӀадис загӀипаблъун гьабунила Ай нехеца гьабсагӀат бицараб аварагас гъов ункъабилеб нухалъ жо бикъун хадусан тӀадвуссарав чи чӀванин абураб хӀадис. Гьеб хӀадис Даракъутни абулев, хӀадис гӀелмиялъул имам ккола гьев, жив 307-абилеб гьижриялъ гьавурав, 385-абилеб гьижриялъ хвезеги хварав. Гьелев Даракъутни абулев имамас загӀипаблъун гьабунила гьеб хӀадис, гьединго гьев гурев цогидав имамасги. Гьанже Ибну ГӀабдил Бар абулев гӀалимчияс абунила, гьев кколев вуго имам, имам Маликил мазгьабалъул гӀалимчи, хӀадис гӀелмуялъул имамги, жив 368-абилеб гьижриялъ гьавурав, 463-абилелъ хвезеги хварав. Гьес абулеб буго гьеб хӀадис бугин абун мункараб хӀадис, жиндие аслуго гьечӀеб, кьучӀго гьечӀеб. Мункараб хӀадис щибин абунанани, гьеб бугила загӀипав хӀадис бицунев чияс бицараб хӀадис жинца данде ккунгутӀиги гьабун, божи бугев чиясдехун, божи бугев хӀадис бицунев имамасде данде ккунгутӀиги гьабун, загӀипав хӀадис бицунев имамас бицараб хӀадисалде абулела мункараб хӀадисин абун. Гьединаб мункараб, жиндие аслу гьечӀеб хӀадис бугила гьеб. ومن سرق مرارا بلا قطع لم يلزمه إلا حد واحد على المعتمد. Щив чи вугонигийила жинца тӀатӀала жо бикъарав, кӀиго, лъабго, ункъо нуха тӀатӀала бикъан, гъосул кверги къотӀичӀо гъодин бикъараб мехалъ. Гьанже ккураб мехалъ гъосда цо хӀад гуронани гьабизе тӀалъуларила, мугъчӀвай гьабураб рагӀиялда рекъон. فتكفي يمينه عن الكل لاتحاد السبب فتداخلت. Цинги гъодинан ккураб мехалъ нехеца абунха цо хӀад гьабизе кколин гъосин абун, тӀалъулин абун. Цинги гъосул кванараб квералъул вищихъ бакӀал къотӀан гӀолила кинабниги гъос бикъараб жоялъул бакӀалда. Щай, гъоб сабаб цо букӀиналъул, бикъи абураб сабаб цо бугила. ТӀокӀаб хӀад абулеб жо гъос гьабун гьечӀеблъидал, бикъи абураб жо гъос гьабун бугила, гьелъул кванараб квер гъосул къотӀанани гьелъ гӀи абулила. Цинги гъол киналниги хӀадал цоялда жанибе лъугьанила. Ай, лъабго-ункъо нухалъидал гъос такрар гьабун жо бикъун бугеб. Цо нухалъ гуронани ккочӀого, къотӀизеги къотӀун гьечӀо гъосул квер. Гьеб мехалъ кванараб къотӀула гъосул, щайгурелъул сабаб цо бугила, бикъи абураб сабаб, цинги гъол хӀадал цоялда жанибе лъугьанила, цо хӀад абулила гъосие. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеда гӀилмуги динги битӀун бичӀчӀизе, тӀахьазда нехь нахърилълъинеги Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.